lungdam mahmah e. Tuni in ah Kha Siangtho in hong ompih ahih manin ah, Kha Siangtho hong ompihna, bangci ding hiam aw, ka lungsim sungah hong lawngkhakna, a thakin ah, feeling maw, feel cih ciang, feeling cih thei thei le ci ni leh. Tua ahih manin ah tun biakpiak nadingin ah an ne ding hi leh bel breakfast i zongin a tuamtuam mate, niangtui, coffee te dawn khin ta mate. Tun bel anpi, i pumpi ading an taktak i neh bangin ah i kha adingin ah anpi taktak sungah lut ta ahih manin ah, ne ding ahih manin ah i lungsim khempeuh kician ni mate. I lungsim kongkhak khempeuh kihong, hong ni in ah, pau bel siam kei in ah, ahi hangin ah, mite gen theih bangin ah i ngaihsutna khempeuh le mate, i lungsim khempeuh pen a vak a om koi le sam kik inla mate, i dana i zong lungsim a tuamtuamte pen mangngilh bawl ni in ah Pasian thu tuni in ah i lungsim kongkhakte a thakin ah hong a, Pasian thu lungngai khawm ni ci-in ah a thakin ah, Jesu min tawh hong zawn ing ei maw. Hong kikha leh kolong gala hong ci ding hi ciang a maw. Tuni in ah, Topa hehpihna tawh Timothy a lian 1, sorry, dena sangpun Timothy a lian 1 ci kha, ken zong ci leuleu. Timothy masa mate, a lian 1, 2, 3 man khin ta in ah tuni in ah 4 mate, 4 pen i ngaihsut ding hi a, tua mah in ah, tua mah in ah mate, tua mah in ah a beisa Timothy 1, 2, 3 i ciamteh lai a guai mate, service ci in ah tua tomno khat gen pak ni mate. Timothy 1 le 2 mate, Timothy lai-at 1, 2 om. Timothy laikhak 1, 2 le Titus pen pastoral letters kici ve. Pastoral letter kici in ah, letter kici in ah, tua pen pastor te pawlpi sungah kep dan ding, pawlpi cing dan ding in ah Paul in ah Timothy kiangah instruction ci in ah a hilhna ahihna pen a beisa un ah genna hi a, ka thulu ah zong instruction to Timothy, Timothy hilh ngiatna. Nang picing kei ci, bangmah thei kei ci, na theihna zong kicing kei ci hi lo zaw in ah Paul in ah Timothy kalsuan pen tua bang, tua bang, tua bang ci in ah a na hilhna ahih manin ah, hih pen Titus le Timothy 1 le 2 pen pastoral letter ci in ah, min tampi na thei maw. Tua ahih manin ah tuni in ah hih i simna Timothy 1 a lian 1, 2, 3 pen tomno khat, Kawlte pau le samyong pian ci ding maw, tua hi kei leh ngaihsun pha kik ni mate. Timothy khatna a tom in ah ngaihsun le, Pasian in ah, Paul in ah, Pasian in ah kei hong teel taktak, Pasian nasem taktak ka hi hi ci in ah na genkhia a. Tua ciangin ah Timothy kiangah nang i na theih Pasian thu, thuman thudihte lenkip inla, na upnate khahsuah kei inla ci in ah gen. Tua ciangin ah thuman thudik, Pasian thuman thudik a langpang mate, a langpang blasphemy ci in ah, tuate sungah a kihel hi Hymenaeus le Alexander te pen Satan khut sungah ka ap ta hi cihnate a tomin maw, chongngongin. Tua ciangin ah hih bang hangin ah Hymenaeus le Alexander gen hiam cih leh, tua nu tawm khat in ah kong gen nopna om. Handed over to Satan ci in ah, Satan kiangah ap lel hi ing ei. Pasian thuman thudik a langpang sungah amahte kihel kha. Korin masa lian 5, a neu 5 sungah, Topa ni hong tun ciangin tua bang mite, tua bang mite kha in hotkhiatna a ngah theih nadingin Satan in ama pumpi a gimsak dingin na piakhia ta un, na ci ngiat hi maw. Hih pen bang Pasian thu langpang hiam cih leh, Pasian thuman, Pasian thugenna mate, amahte in ah tua mailam ah zong ei Korin, Timothy nihna sim lai ni mah, tua sungah hong pai in ah, ama thugente in ah mite siasak maw, tua mite siasak in ah tua thugente mite a siasak, Pasian thugenna, bangci mite lungsim a heikawi sungah tua Hymenaeus le Alexander hong pa, Philetus zong pa lai hi. Tua ahih manin ah tua thuman lampi panin amahte pialkhia a, bang a pialkhia hiam cih leh thawhkikna, Jesu thawhkikna pen, ho, a beisa hunah ahi lel hi, ci-in ah amahte in ah mi tua Paul in ah a genna, thawhkikna, Jesu thawhkikna om kei leh i upna a mawkna hi ve aw, a cih pen. Tua Jesu thawhkikna pi pen bupuk ding hi lo a, tua pen past hi ta hi, a beisa hun ta hi ta hi, ci-in na gen in ah thu um mi pawlkhat pen a lungsimte na nawngkaisak. Ho lo lo di lo, ei hi takpi maw, ei i lametna ci-in ah tua sungah kihel ahih manin ah Paul in ah na gen ve. Hi maw, tua hangin ah Hymenaeus, Alexander te Satan kiangah a bang gen nopna hiam cih leh tuate pen tua ni in ah Pasian thuman thudih pen, thu um mite pen lampi ah na pialsak. A diakdiak dena kong genna, Jesu thawhkikna pen maw, ho, a beisa hunah ahih manin ah man hi cihna tawh na gen ahih manin ah Paul in ah tua bangin ah Satan khut sungah ci-a na apna a genna hi. Tua ciangin ah thuman lampi panin ah amahte pialsak. Ahi hangin ah, Paul in ah bang gen, Pasian i phusa sutpi kilok zo lo, kilok zo ngei lo ding. Tua sutpi tungah Topa in amah mi kua teng hiam ci-in ah Topa in tel hi ci. Tua ahih manin ah Topa i upna, mate, i upna pawlpi sungah nang i dinmun, nang i upna, nang i gamtatna a kipanin ah Pasian hong tel gige hi cih pen hih Timothy khatna ah, a lian khatna ah Paul in ah na genna hong gen nuam maw. Tua manin ah nihna ah bang gen nuam hiam cih leh Pasian khat bek om. Nihna pen kei sermon hi na mate, kei gen hi na. Pasian khat bek om. I mawhna hangin ah Pasian le mihing kigamla mate, kigamla laitakin ah tua mihing, Pasian le mihing hong kilemtuak ding pen Jesu khat bek om hi. Only one way. Maw, Jesus only one way ci-in naupangte khem ah i gen bang a, Jesu khat bek om ahihna Paul in ah nasia takin ah tua nihna na gen hi. A lian nihna ah maw, na gen. Tua ciangin ah pawlpi thu um mi khat in ah thunget kisapnate le Pasian kiangah thu um ding tawh kisapna. Tua ciangin ah pawlpi sungah men and women in the church ci-a ka gen mah bangin ah numeite dinmun, pasalte dinmun hi zongin surrender a, khut lam a, Pasian mai-ah khup dinga thungetna a kisam mahmah ahihna pen nihna sungah Paul in ah na gen. A lian thumna ah qualification for overseas elder zong kici in ah pastor te, deacon te maw, tuate amahte i qualification bangci le pastor te maw, tua ciangin ah bangci le deacon te hi zongin ah, tua hi in ah tua bangte na gen maw. Tua pen thumna sungah tua hang a den a kong gen bang a pastoral letter ci-in ah, letter ci-in ah na kigenna. Tua hi ciangin ah tua thumna sungah 15na hong sim dingin ah ngaihsun hi. Ahi zongin ka hong zekai khak zenzen leh thuman thutak khuampi le bulpi, a nungta Pasian pawlpi ahi Pasian innkuan sungah bangci gamta ding cih na theih nadingin hih ka hong laikhak in limtakin lam hong lak ding hi. Timote kiangah na gen hi hi. Thumna maw, 15na sungah kong laikhakte limtakin ah Pasian innkuan, Pasian bulpi, mate, Pasian pawlpi, a nungta Pasian khuampi, pawlpi, Pasian innkuan sung ci ciangin ah i biakpiakna pawlpi sungah hoihtakin ah bangci gamta ding cihna pen Timote aw, kong laikhakte hoihtakin ah tuate na sim la, tua in ah nang lampi hong lak ding hi ci-in ah thumna ah tuate a tomin ah i ngai kik ci ni maw, i gen kik hi ding na. Tun i sermonpi taktak ahi Timote lina a kipan pai nge maw, a man a nong gen man nai lo, tun a kipan tuate hi dingin ah tun Timote lina limtakin ah ngaihsut hi. Hih sungah zong thupi tampi om, a thupi lo bangmah bel om kei, Pasian kammal pen mal khat na lengin zong thupi mahmah in ah. Tun Timote lina sungah instruction to Timothy, Timote hilhna maw. Tua manin ah a masa in ah Timote 4:1 pan 5na i et tak ciangin ah the great apostasy, apostasy ciang na upna panin hong pialsak ding maw, upna pan a pialkhiatsak ding. Zopau ah, tua pen NIV ah in ah King James Version ah Paul's warning of false teacher. Siaman lote i hilh, hong hilhnate, hong makaihnate ci-in ah Paul in ah warning pia tawntung hi. Tua pen siaman lo. Siaman lo cih ciangah ei i upna tawh hong pialsak thei. Jesu i thuman thuna pan hong pialsak thei. Hong ngaihsutsak thei lo ci-in ah tampi ci ni maw, tua zong tampi tak gen kul lo. Tua ahih manin ah i Zopau in ah bang hiam cih leh upna pial, upna pial a om ding genkholhna maw, tua great apostasy ci-in ah tua. Hi-in ah tua pen khat pan nih, tua pen bulphuh in ah sim dingin ah i vekpi in ah simton ni maw, simkhawm ni Topa kammal. Timoti a lian 1, a lian 4 a neu 1 sim ni leh, nidang ciangin a upna panun mi pawlkhat pialin zuauthu gente le dawithu a kigente a zuih nadingun Kha Siangtho in teltakin a gen hi. Paul in ah Timoti na genna. Nidang ciangin ah amahte hun lai pan a genna maw. Tu ei hun zong tung e. Timoti aw, nang hun zong hong ban ding hi cihna pen ei hun zong ban lua. Mute. Tua ahih manin ah tua nihna sim lai ni leh, tua bang zuauthu hilhnate pen zuau genin mi a khem, sik-emsa tawh tatgawp bangin a lungsim un a hoih le a hoih lo a khen thei nawn lote kam panin hong gingkhia ding hi. Thu mi kiho tak ciangin ah amah i kampaunate pen Pasian tungah bulphuh maw bulphuh lo, Pasian um maw um lo cih pen pau mawkmawkna tawh hi lo zaw in ah nuntakna sungah kitheihna pen zong hih sungah Paul in ah na gen. Tua ahih manin ah upkhialhna hong piang ding maw, upna pial a om ding genkholhna ci-a a gausin ah a gen bangin ah hih Timoti amah Efesa sungah bang hiam cih leh, Efesa i major problem pi pen bang hiam cih leh heresy te ve. Heresy cih ciangin ah meisa deitha a yu ci e. Meisa deitha cih ciangin ah Pasian a thei ngiat lo, Pasian a langpang ngiat. Kawlpau in ah meisa deitha ci-in ah tua pen i Zopau in ah let thei kei in ah meisa deitha a yu. Tua kawmkal ah, tua major problem pi om kawmkal ah hih a i Gnostic te i heresy te i upna hong kihel leuleu i ve. Tua tawh hong kithuah maw. Efesa pawlpi, Paul in ah Timoti pen Macedonia gamah Pasian sapna vision a ngah tak ciangin ah, a pai tak ciangin ah hih Efesa pawlpi sungah a kem dingin ah Timoti pen muang in ah a koih in ah a hiang in ah a nuai-a zong gen lai dingin ah tua pen, tua Efesa pawlpi sungah zong Pasian i thuman thudik pen a langpang tawntung pen dawimangpa pen om tawntung ci ni maw. Tua in ah tua heresy te le Gnostic te i upna, tua in ah helgawp in ah bangci hiam cih leh nong kaisak, upna pan ah pialkhiasak, Pasian tungah muangsa lo a tuamtuam ci ni maw. Tua ahih manin ah tuate i pen Paul in ah na genkholhna. Tua ahih manin ah 3 le 4 pen, 3 panin ah 5-na pen ken hong gen nawn lo in ah, a man lo thute pen, a man lo thute ahihna lam Pasian kammal tawh, mate, i thei ngiat nading, Pasian kammal mah i bulphuh ngiat nading, zuauphawhte Pasian in ah amah kammalte tungah hong genkhia ding hi ci-in ah na um kei inla, tuate ci-in ah Paul in ah upna mah, Pasian upna mah nuntakpih ding le hih Efesa pawlpi sungah thu um mite pen thumanna lampi ah a lak nadingin ah Paul pen instruction a piakna, a laikhakna maw. Tuate ahih mah bangin ah hih a heresy le Gnostic te i pen first two century lam panin ah hong kipan in ah, tuate in ah amahte i upna pen bang hiam cih leh, tua Gnostic te pen in ah bang hiam cih leh, pilna mah, by knowledge, salvation is the escape from the body, achieved not by faith in Christ, by special knowledge, ci ve. Theihna pan, mate, ei kisuakta thei lel, Jesu Khrist upna hi kei. Cih banah tua heresy te in ah meisa deitha a yute tawh a kigawm a combine tak ciangin ah, Pasian thei lo, Pasian um lo, meisa deitha tawh kipawl, tuate tawh hong ki combine ciangin ah, a kipawl tak ciangin ah, Efesa pawlpi pen Paul in ah lunghimawh mahmah in ah Timothy kiangah limtakin ah upna pial ding hi, tuate kidawm in ci-in ah, tua 1 panin ah 5-na sungah a na genna hi, ute naute. Tua manin ah hihte pen Paul in ah Timothy aw, nang hun zong hong ban ding hi ci-in ah, tuate pen gen nawn kei in ah, hih ah ka simna ah a gen mah bangin ah tuni-in ah ngaihsun leng i upna hong pialsak thei. Ngaihsutna a tuamtuam, nang i knowledge, nang i pilna, nang i siamnate tawh Pasian thu pen a tuamtuam in ah mate, aw tua bang gentehna ci ni maw? Gentehna cih ciang ken kuamah gen hi lo in ah, ka gentehna hi in ah. A tuni ni khat bel phamawh kei e. Biakpiaknate i kum simsi lai hi in ah, tua ni khat i pel pen bangmah ci kei inteh cih khawng ei le ei excuse kipiaknate khawng zong, tua a Pasian i thuman thut a pha lo. Mate, hanciam dingin ah, tua thumanna, thudikna bang hiam cih a hoihtakin ah i let thei ding tua Paul in ah hih sungah a na genna, kigen, kisuinui hi kik in ah. Kawlte, Zote pa, Mangpau i le remind. Kawlte Zote bang cing in ah i ki remind le i kitheisak kikna tua khat pan nih pen tua Paul in ah na genna mu ni in ah maw, tua ci ni in ah, tua hi manin ah ute naute tuni in ah Paul i gen bangin ah i upna hong pialsak thei, thumanna lampi panin ah hong kilehhehsak thei a tuamtuam thu le late hong piang a, tuate pen Paul in ah a na genna pen tua Sawltak tangthu sung pekpek a, Sawltak tangthu sung pekpek a amah in ah a na genna pen, Sawltak tangthu 20, 29 sungah zong kimu thei. Mate, tua Sawltak tangthu 20, 29 sungah ken hong sim ni in ah, kei ka up nawn loh ciangin sagilote in gannote a phialgawp bangin mi pawlkhat in thu um mite hong phialgawp ding lamtak ka thei hi. Paul in ah a na theih, a na telna pen, hih pen Efesa pawlpi upate kiangah a genkhiatna a ve. Sawltak 20 a tung lamah en leng maw, Lai Siangtho sungah. 30na sungah, note sung mahmah panin zong mi pawlkhat in thu um mite khemin a zolkhiat hun hong tung ding hi. I upna panin ah hong pial theih nading cihna pen Paul in ah Sawltak tangthu a Efesa pawlpi upate vai genkholh ngiat maw, a genkholh ngiatna pen tua Efesa pawlpi a kem ding Timothy kiangah zong a na genkhiatna pen hih munah zong kimu thei lai. Tua ciangin ah Mate Lai Siangtho mahmah zong Jesu in ah na gen hi. Hih thu tawh kisai in ah maw, Jesu in ah bangci na gen hiam cih leh, Mate 24:11na sungah, kamsang kinei khem mi tampi hong piang ding a, mi tampi hong piang ding a, mi tampi tak upkhialsak ding uh hi. Jesu kammal hi maw hih. Kamsang kineite a tuamtuam maw, tena gen banga i upna, thuman thu dia i dinna, Jesu i sanna ahi zongin a tuamtuam ci ni. Topa i thumanna lampi ah hong kipialsaknate a pian nading khempeuh Paul in ah tua Herods te panin ah first two century panin ah hong luangkhiatnate pen Paul hun, Timothy hun dong ciangin ah ban ding ci-in ah a genkholhna khempeuh zong Jesu genna, Jesu pen amah Paul in ah dena gen mah, Jesu thawhkikna ci-a nasiatakin ah gen in ah, Jesu pen Paul in ah maw, Jesu pen amah, Jesu singlamteh tungah eite mawhna hangin ah a sih dong ciang Paul pen ah Jesu na thei nai lo hi. Jesu nungzui lo, Jesu thei nai lo ve. Tua ciangin ah singlamteh tungah Jesu in ah ei mawhna tangah a sih khit ciang maw, tua ciangin ah Paul pen bang hiam cih leh hong kikhel ve. Hong kikhel, convert maw, hong kikhel in ah, tua khit kum 4 kum 7 sawt ciangah Jesu hong sang pan hi Paul in ah. Tua hi manin ah Jesu in ah directly ah amah in ah a na hopih sungah zong Paul zong pha ve. Tua hi manin ah hih Jesu pen thawhkikna, sihna pan thawhkik Pasian Tapa hihna pen tel lua ahih manin ah amah in ah, amah hih khempeuh khempeuh nusia in ah Jesu adingin ah nasiatakin ah lungdamna thu a genna Paul in ah hih sungah, Sawltak ah zong Luka in na ciamteh maw. Tua ciang ah hih ah Paul laikhakte en leng zong Jesu lungdamna thu tampi tak amah in ah teci a khanna pen tuni in ah nang le kei i sim kha hi a. Tua mah zong nang le kei i um ahi, i um ahi a, i nuntakpih hihna pen Paul i nuntakna sungah Jesu i sih khit kum 4 kum 7 khawng hi ding hi ci-in ah kigen in ah, tua pan ah amah a kikhel pan hi, ute naute. Tua pen nasiatakin ah amah Pasian in ah zang mate, nang le kei i up nading, nang le kei kikhelh nading zong ama lai-atnate tampi tak in ah, cih ciangin ah hih sungah upkhiatna, pialkhiatnate pen aman na tel lua ahih manin ah a na genna maw. Tua a gen pak hi in ah, a lian nihna sungah Pasian khat bek om mate, dena gen khin ta mate. Tua ciangin ah thumna zong gen khin ta, lina sungah dena kong gen ma khat nih hi in ah, a man lo upnate panin ah a pial nadingin a genna. Tua ahih manin ah hihte ngaihsun tak ciangin ah Topa Jesu mahmah in zong a na genna pen Paul in ah na tel in ah, Jesu i khit cianga amah Jesu a na sang hi a, nang le kei tuni in ah i Khristian nuntakna kum bangzah pha ding? Ka gen theihna tua a ve. I nuntakna kum bangzah pha ta hiam, Jesu i sanna? Tua ciang, tua hangin ah ei le ei i upna pen kei Pasian thumanna mah, mate, Pasian thumanna sungah om ka hiam? Jesu i deihna bang nungta ka hiam? Ama thuman thuneihna pan pialkha ka hiam, pialkha lo ka hiam cih pen ei le ei tuni in ah kiset theih nadingin ah a thakin ah hong gen nuam ka hi hi. Tua ciangin ah 6na pan 11na, 6na pan 11na, a good servants of Jesus Christ. Khrih Jesu nasem hoih. Jesu nasem hoih cih pen bang hiam cih in ah hiah 6na sungah sim ni mate, i vekpi in ah sim ni leh. Nang in na zuihsa upna thu le thuhilhna man na zuih kawmin hih ka hong gen thu, ka hengente i sanggamte kiangah na gen nak leh Khazih Jesu nasep a hoih khat na hi ding hi. Timote kiangah na zuihna thuman thudikte pen na sanggamte cih ciangin ah upna ei tawh um thu um mite, a man lo, a gamta ahi zongin, a pial ahi zongin, Pasian thumanna pana a kilawite pen thuman taka i hilh theih leh Jesu Pasian nasem hoih hi ci-in ah Paul in ah na gen ve tua. Man lopi a aw hi mah maw, cih khawng hi lo hih sungah. Man lo nang man kei hi. Na upna tua bang hi ding hi, thumanna tua hi, Pasian deihna tua hi ci-a i gen leh zong hih pen Paul in ah Timote kiangah tua bangah na hilh in, thu um mite zong Jesu nasep hoih cih pen tua bang tua zong pha hi ci-in ah hih munah a na genpihna hih tawh mate i ngaihsun dinga nuntakna sungah Jesu nasem hoih cih pen tua hangin ah, Billy Graham in ah bang gen hiam cih leh, "Not all are called to mission work, but we are all witness to Christ." Mi khempeuh pen mission ci-in ah Pasian a pulpit tungah a sem, tua ciangin ah pastor zong a tuamtuam ci ni maw. Tua hong sam zong, a vekpi zong hi kei, ahi hangin ah thu um mi hi leh Jesu Khrist i pong teti hi ding hi ci-in ah Billy Graham in ah a na genna gengen khin ta mate, nih vei thum vei tua bang, thum vei bang li vei bang hi ding. Tua ahih manin ah Jesu Khrist nasep hoih cih pen hih sungah a neu 6na ah dena i sim mah bangin ah thumanna thudihna, nangma upna, na letna thuman thudih pen thuman lo thudih lo thu um mi pawlpi sung hi zongin, a dangte zongin thu um lo man lo in ah gamta leh nang lam manna na lak theih ding leh na genkhiat theih ding. Timote kiangah Paul in a gen bangin ah tua zong Topa nasem hoih hi ci-in ah Paul in ah a na ciaptehna pen tuni in ah ngaihsun dingin ah mate, Topa thuman thudih lampi ah kalsuan thei a, a man lote zong lamlak thei a, mate, thuman lote zong hilh theih dingin ah Pasian in ah hong deih hihna, hih pen ama nasem hoih hihna cih pen phawk ni ci-in ah hong gen nuam. Sagihna sungah Pasian, i vekpi in ah sim ni leh, Pasian thu tawh a kituak lo a haihuai tangthu phuahtawmte ngaihsutna nei vet kei in. Pasian deihna tawh a kituakin na nuntak zawh nadingin na kisin in. Thank you. Hih zong dawimangpa hi zel hi mate. Dawimangpa pen amah i theihsa mah bang naupangte zong dawimangpa Satan in nasep bang hiam cih leh thum bek om mate. Bang hiam? Thum. I theihsa gen kik nawn kei ni. I thei kei leh lah Sunday school naupangte na dong vun la. Hi na sagih sungah zong Pasian thu i zuih ni mah kisin tangtang ding hi ci-in ah hiah Paul in zong na gen ve. phamawh kei e ci dan hi lo in ah hanciam tangtang ding. Hih sungah i muh theihna ah Pasian min tawh i bawl i sepnate ah hanciam tangtang ding a, pau-in tangtang ding. Tua zong thupina pen Paul in ah Timothy na hilh maw. Tua ahih manin ah a neu 8na sungah tua sangin ah mate, a neu 8na et tak ciangin ah tua sang hua zong manpha. A neu 8na sim ni leh, pumpi kisekin kisinna manpha hi. Ahi zongin kisekin kisinna pen tuhun laitak le a hong tung ding hunah nuntakna hong pia thei ahih manin manpha zaw lai hi. Pumpi zong kisin nading a i hanciam ding manpha banah i kha ading zong manpha zaw lai hi ci-in ah a na gen. I kha ading thuman thudik. Pumpi pen Topa thuman thudik i kalsuanna, i pumpi i zuihna, Pasian thumannate i zuihna. Mate, tua ciangin ah i manna pen pumpi hi a, i kha pen Topa Jesu i hong tatkhiatna ahi zongin Pasian i hong hehpihna pen i tel nading. Tua zong hoih takin ah, lim takin ah, mate, lim takin ah a thupina i sin nading, i kisin, nuntakpih nading mate, tua zong hoih semsemna pen hih sungah Paul in ah gen. Tua ciangin ah 9na ah, ci-in ka gen pen a man taktak thu hi a, umin sin dingin a kilawm thu ahi hi. Kua in ah na thaukhan beh lailai maw, Paul a genna. Tua ahih manin ah tua kua, verse 7, 8, 9te pen i hanciam taktak nading, pumpi tawh zong i hanciam nading, i kha ah zong i hanciam theih nadingin ah, train yourself to be godly. Pasian, i Pasian zahtak nadingin ah i kha zong i pumpi zong a nih tuk ah i hanciam theih nading pen thupi hihna pen Paul in ah Timothy pen na gen in ah, tua bangin ah Efesa pawlpi sungah thu um mite na train in maw, na hilh in ci-in ah hih sungah a genna pen kimu thei hi. Ute nau, tua ahih manin ah, 10na, an nawn kei in ah, 11na sungah ka hong gensa thute na hilh sawn in. Dena a genna khempeuh Efesa pawlpi mite kiangah na gen sawn, na hilh sawn in ci-in ah, 11na ah vaikhak behlap mate, a behlap in ah gen cihna pen hih munah kimu thei ahih manin ah, biakpiakna ahi zongin ei adingin tu laitak bel America gamah pawlpi in ah, bangci ding hiam, i vaikhawmnate om ding a, Sani, Nipi ni kikhopna om ding in ah, tuate khempeuh ah zong bangbang hileh i pumpi zong i kha ading hi zongin hanciam tangtang ding pen a kisapna pen tuni in ah a thakin ah i tel nadingin ah Pasian in ah Kha Siangtho in ah mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Thumna ah, thumna hi mah mate. Thumna ah ci ciangin ah hi a, ken at no ahi hangin ah, 12 panin ah 16 dong ciang pen, take heed to your ministry. NIV ah, ahi hangin ah King James Version ah bang gen hiam cih leh, be an example. Etteh nadingin ah om in. Timothy zong Paul in ah, bangci ding hiam aw na gen. Bang hangin ah cih leh Efesa sungah thu um mite lampi lak ding, thu um mite kalsuanpih ding ahih manin ah amah zong etteh theihna kisam mah bangin ah thu um mite zong khat le khat mate ki-etteh theih nading. Ka gen theih zel bangin ah ei pen thanem kisa in ah mi khat i et tak ciangin ah i et ding ahi tunglam i et kha lo in ah i kim i pam ah et tak ciangin ah i kim i pamte zong eimah bang na hih ciangin ah bangci kiphuk semsem. Kiphuk semsem. Tha ngah ding gen lo mate. Tua ahih manin ah etteh theih nadingin ah nuntakna sungah kisapna pen hih sungah Paul in ah Timothy zong na gen. Tua ahih manin ah 12 i vekpi in ah hih sim ni maw, 12na sim ni. Khangno lai na hihna thu hangin mite simmawh dingin na om kei inla, kampauna, gamtatna, itna, upna le siangthona ah thu um mite etteh dingin na om in. Thu um mite etteh dingin na om in. Nang zong thu um, ei zong thu um. Ki-etteh theih nading ve. Dena kong gen banga ei thanem, i kim i pam bia leh tua zong eimah banga kikiamsuk tektek cih khong dan. Tua ahih manin ah etteh theih dingin ah, op nadingin ah Timothy pen limtakin ah a na vaikhak. Pasian in ah thu um mi khat ciat nang le kei hi zongin khat ciat nuntakna sungah mate hong koihna kibang lo. Khatte thunget hatna om ding, khatte piakkhiatna hat om ding, khatte hanciam in ah pawlpi sepna bawlna hanciam ah a sem bawl om ding, kibang lo. Ahi hangin ah tua Topa hong koihna, Topa i upna, i nuntakna no ah mite etteh dingin ah i up theih ding pen, a kisapna pen Paul in ah hih sungah Timoti kiangah a na genna a thakin ah i phawk nadingin ah, ngaihsun in ah nuntakpih nadingin Kha Siangtho in ah thupha hong pia ta hen. Tua hun laitakin ah Timoti pen, amah pen bangci ding hiam cih leh, Timothy, because you are young, he was probably in his mid 30s ci ve. Hih sungah bel gen nawn lo. 30s cih pen 33 le 37 kim hi lai ve. Tua manin ah tua pen, tua hun laitakin ah Paul te amahte hun lai in ah bang hiam cih leh, aana lianpi a nei in ah, influential ci in ah, tua aana neipi, aana lianpi i dinmun maw, tua yathute pen, tua kum a tawmte pen kipia lo tua hun laitakin ah. Tua manin ah Timoti pen Efesa pawlpi maw, tua pen uk dingin ah Paul in ah a gen tak ciang limtakin ah a vaikhakna tua ve. Nang neu lai na hih manin ah, kampau nang bupau nang kipanin ah thu um mite etteh theih nading, nang hong etteh bangin ah, nang zong na upna bangin ah amahte na hilh theih nading ci-in ah hih sungah a na genna pen hong gen nuam maw. Tua ahih manin ah hih sungah be example ci-in ah a genna sungah etteh theih nading, tua etteh theihna zong Lai Siangtho sungah zong etteh theih nading a tampi om mate. Tua piang hua, a nuai langah hi zaw hia ka genna. The Bible is full of example. Etteh theih nading zong a mi i zong i kim i pam hi kei zong Lai Siangtho, back to the Bible ci-in ah, Lai Siangtho va en le zong, vai Lai Siangtho ah maw, bulphuhna en le zong tampi tak etteh theihna hih sungah kimu thei ve. Noah pen righteous man ci-in ah, thuman nget hi na, righteous hi mah mate, thuman hi mah mate, thuman a ettehna na kikoih ve. Pasian in ah ama thuman a, ama upna pen thuman a amah in na sang, thuman a in kikoih a. Abraham pen upna pipa mate, upna ci-in ah ama i upna pen etteh thei dingin ah Lai Siangtho na koih. Ur khua panin ah amah na hemkhia dingin ah, nunga home cell ah ka dot in ah, a genna uh a phinate uh man mah. Bang hangin ah Abraham pen Pasian in ah amah paikhia in, na pa inn sung panin ah ci-in ah samkhia hi a. A pa, Abraham pa pen Terah hi in ah, amahte zong maw, tua hun laitakin ah Ur khua ah mi ci theite ve, mihaute ve. Ahi hangin ah Pasian in ah samkhia mawk in ah, pai o ci-in ah, a koi ah pai ding, a koi mun ah pai ding ci zong khat zong Pasian deih lo in ah, upna dong lo in ah, upna tawh paikhia mi mek ve. Bang hangin ah Pasian in ah Abraham pen samkhia hiam ci-in ah home cell ka na dong a. Tua zong question khat in ah na ciamteh un la, no le no na phi uh lecin. Abraham pen a inn ah a nu a pate, a pate inn sungah nuamsa in ah a ci thei op hangin ah Pasian in ah a samkhiatna, mikmek mate, ei hi pau le a samkhiatna, a thupha pia nuam, okay, man. Tua ciangin ah bangci, ama suan le khate khua ahi nuam, man mah. A samkhiatna thugil khat om lai hi, ute naute, tua na ngaihsun uh maw? Assignment. Hi na, tua ciangin ah David pen Goliath thak mate, amah i tak ciangin ah Pasian muanna tawh a kalsuan ngamna pen tha om pia mate. Tua ciangin ah Judah pen example a hoih a hi lo in ah, selfish betrayer ci-in ah, Topa Jesu pen a lehhehpa a na kiciamteh citcet ve. Example a tuamtuam om, good example om, bad zong om, Lai Siangtho ah. Tua ahih manin ah hihte pen Lai Siangtho sungah etteh dingin ah Pasian in ah hong koih hi na. Tua ciangin ah Saul, Pasian thu mang lo mate. Bang hangin ah Pasian thu mang lo? Nunga zong, nunga home cell ah gen khin. Amalek minamte pen do inla, naupangte i zongin, bawngtal tuta, bangmah a limci i zong, a limci lo i zongin, mi a gol i zong, a neu i zongin, naupang i zong a vekpi in ah that in cih pen, amah in ah that lo in ah mihing muhna tawh en in ah, a lah hihte pen bawngtal tuutalte pen Pasian ka biakpiak nading kithukim a galkap mang, a galkapte tawh. Aw, hiah a kau maung tam, Kawlpau le a thahat a maw, a limci mahmah nasem zo dingte pen Pasian bia in ah sila nading tua hun laitak a tua bang a om e. Ci in ah amah i muhna le hoihsakna tawh a khentak ciangin ah Topa heh in ah kumpiza panin ah Pasian in ah hemkhia. Tua manin ah khatvei i ngaihsut tak ciangin ah Pasian thu pen eite hoihsakna, eite i kilawmsak theihna tawh kibang vet lo hi, ute naute. Topa i thumanna pen Topa thumanna, Topa kammal pen Topa kammal hi. Hih sungah Saul in ah hih bangin ah amah i muhna le hoihna tawh hih khak tak ciangin ah a kumpiza, nang a neu pen Benjamin minam, Israel minam tum sung panin ah a neu pen Benjamin suan na hih hangin ah a lianpi in ah ken kong koih, ahi hang nang ka thu mang lo ci-in ah Pasian in reject lel hi. Mate, Amalek minamte pen, tua Amalek minamte pen bang hangin ah hong gen ta dih leng hih sungah man ding hi ta in ah maw. Amalek minamte pen Mosi hun lai in ah Egypt pan ah sal kum 400 val tang a, Pasian in ah amahte honkhia in ah Mosi usangsak in ah, lamah Amalek minamte na do mikmek ve, Israel minamte. Tua pen Pasian heh citak a heh. Tua hangin ah Saul i, Moses i hun lai pek panin ah a piang. Century lom bangzah hiam aw khat pai ding hi ve. Century cih ciangin ah kum 100 lom hi aw. Decades cih pen kum 10. Tua century lom bangzah hiam aw khat pai ding hi ta. Tua pen Pasian in ah Saul i hun ah, Moses i hun lai a piang thu pen Saul i hun ah na that uh ci-in ah, a vekpi in ah Amalek minamte pen leitungah phiat mang a ve. Tun bang non zong thei dingin ah maw, a theite zong thei ding, a thei lo zong thei lo dingin ah, leitungah om nawn lo ci ve. Amalek minamte vengmang a vek a. Tua na tua Amalek minamte tawh a omkhawm Kanaan minamte nangawn pen Pasian in ah Samuel kiangah na hemkhia aw, amahte na paisak aw, that kha ni, bang hang Israelte pen Jesu a piuna thupha na bawl kha. Tua manin ah Pasian lungdam mahmah in ah, tuate Amalek minamte tawh that kha ni uh teh, tua ahih manin ah na kihemsak uh ci-in ah kihemsak sa hi, Amalek minamte. Tua ahih manin ah tuni in ah Saul i disobedient ci-in ah a thumang lohna, mate, tua zong pa lai khat thum bang nih bang om ve, Saul i thumang lohna hang a. Hih pen a masa penpen ve. Mate, tua ciangin ah bangci song a ta ci-in ah hong gen vet ning maw, hong gen vet ka cih ciangin ah hih sungah kizui tawh na hong gen ning ah, Samuel a sih ciangin ah amah kila nawn lo, Pasian ka lak, kilak nawn lo, Pasian thu mang lo tak ciangin ah bangmah zong vision pia nawn lo. Samuel a zong si khin ta, amah kiangah pai nawn lo. Bang ci-in ah siampite i biakpiak nading pen, meihal nading pen aman bia, aman hal khat nihna. Tua ciangin ah bangci ding hiam aw, tua song a ta ci-in ah, song a ta, tua misite kha a sam theite Saul in ah Samuel pen samsak cih khawng. Pasian deih lohna le Pasian thu mang lohna pan ah hong kizui tawh in ah, tua tungtawn in ah amah i thumang lo, a diakdiak thumang lohna gen nuam hi ing ei maw. Tua panin ah amah kumpiza a na tan ahihna pen tuni in ah hih sungah Timothy aw, bangbang hileh thu um mite makaih ding na hih manin ah, ahi zongin hilh ding i hih manin ah thuman thudihnate na hilh bangin ah nang zong na nuntakna pen example in ah na om in ci-in ah a na genna maw. Tua hi, tun 12na mate, dena 12na in ah 13na khatvei sim kik lai ni leh. Kei ka hong pai matengin mipi mai-ah Lai Siangtho simna, a khiatna genna le hanthotnate ah tavuan na la in. Bangci vaikhak, be example khit ciangin ah a koici dan example thei ding? Lai Siangtho sim. Mate, Lai Siangtho na thei kei leh, Lai Siangtho thuman na thei kei leh nang bangci thuman na lak thei ding? Mate, a masa langa tua Heresy te bang, Gnostic te bang, amahte i theihna suang citaka suang. Mate, amahte i pinna siamna tawh mihingte cihna, gamia cihna tua, gamia cih cianga bahutuda zong mahmah pil mahmah ve. Tuate masuan hi. Tua hi in ah tuate i theihna bawl in ah hi lo zaw in ah, Lai Siangtho i pai tak ciangin ah, Topa in hih bang gen hi, Topa thumanna hih bang hi ci in ah theihna dingin ah, Paul in ah Timothy kiangah, Lai Siangtho kei hong pai ma in ah, Lai Siangtho na sim inla, a khiatnate tua thu um mite kiang na gen inla, na hanthawn inla ci in ah, 13na ah, tua 12na ah pen na behlap to maw. Tua in ah back to the Bible ci in ah nunga Sia Thang No gen bangin ah, thuman le thuman lo ding i theih ding pen ei i ngaihsut a kilawmsakna le ei i huate tawh hi lo zaw in ah, Lai Siangtho hihna pen, Lai Siangtho zaw ciah kik in en dingin ah, aw, Topa deih tua bang hi, Topa i deihna nuntakna tua bang hi, mate, Topa i lungsim, Topa i nuntak theihna dingin ah hong deihna tua bang hi ci in ah, Lai Siangtho sungah i sim ding thupi hi ci pen hih sungah Timothy pen Paul in ah a na genna a thakin ah a phawk dingin ah, ngaihsun ciat ni ci in ah Jesu min tawh hong zawn nuam. Tua ciangin ah 14na ah, hua sungah 14na sim kik ni maw. Kamsangte thugennate le upate in na tungah a khut uh ngah in thu hong ngetsakna ahih mah te na valkhosak kei in. Cih ciangin ah, do not neglect your gift. Paul, Timothy pen Paul in ah a sap hihna, calling a ngahna, Pasian sapna ngah hihna le, tua ciangin ah tua eldership ci in ah, pastor-te tavuan a piak upnate pen pawlpi mite, Paul tham lo pawlpi mite thei ih manin ah, tuate pen na valkhongsak kei in cih ciangin ah, na zang in, hoihtakin na lampi lak in, Topa hong piakna, Topa i tavuan hong piaknate pen na sem in maw, ci in ah hih sungah 14na sungah a na vaikhakna hi ci in ah i tel dingin ah a thakin ah hong gen nuam. Tua ahih manin ah hih sungah et tak ciangin ah, 14na sungah et tak ciangin ah, Paul in ah, man ding hi ta hi maw. 14na hi lo, 4na sungah et tak ciangin ah, upna panin ah hong pialkhiasak ding khaninte, dawimangpa nasepnate, mite, mailam ciangin ah upna panin ah hong pialkhiasak ding khanin nasepnate, Jesu a gennate pen Paul in ah Timothy kiangah a hilhna hih sungah a masa 1 le 1 panin 5 sungah kimu thei a. Tua ciangin ah 6 panin ah 11 dong ciangin ah Pasian nasep hoih cih pen thumanna thudihna i upna pen mite, mate, thu um mite, i kim i pamate upna a mana i lak theihna, i tai theihna, i hilh theihna, tua pen Topa nasepna, Topa nasep hoih zong hi hi ci-in ah Paul in ah hih sungah a na genna kimu thei a. Thumna ah etteh theih nading, 24 le 16 dong ciangin ah etteh theih nadingin ah nang mahmah zong thuman na theih kul a, Pasian deihna bangin ah gamta kul a, Topa thuman thudihna na kalsuan kulna etteh theih hi nading. Mate, mite khat hong en in ah, aw, hi mah hi, amah nuntakna etteh theihna tawmkhat, bangci ding hiam aw, etteh theih, mihing dena kong gen bangin ah Pasian in ah i upna i nuntakna un ah, a kibang om koih lo, khatte lungnem maw, lungduai, khatte thunget hat cih khawng a ka gen bang a, tua bangin ah gentehna in ah, bangci ding hiam aw, a phat bel hi keng e, a phat le, a phat hi lo, ka muhna bang ka gen in ah, Pa Mangpi bang ka cih mah hun a lungthak hang a nui hi hau ding a, nang pen hong gen lel ding. Lungthak vet lo. Inn sungah bel thei lo maw. Hei, kei i muhna ciang maw, kei ka muhna pah maw. Piakkhiatna lam a bang, piakkhiatna hat, citak a hat, bang maw so, a pia ngam zong om. Hei, tua zong, tuate zong, etteh theihna, kei i muhna ciang maw, no i muhna a tuamtuam om ding, kei i ka mit a ka muhna, kei i batna ciang no kong genna hi. I tang sumbawi, i tangvalpi bang ci dekdek ta hi. Sumbawite cih khawng. Thungetna hat in ah Pasian mah zong mah, Nu Ciangte cih khawng zong ki etteh thei ve. Mate, Pasian in ah hong koihna mun no kibang lo. A dangte pen no pau kei kong ci nai lo, a dangte zong, a dangte bangin ah, amahte i, note i hanciamna bangin ah, lawp mahmah tawh, la a sa a, ung makaih tawntung mah, Miss Huaihuai. Ei, tua bangte a etteh thei a tuamtuam om e. Tua ahih manin ah tuate tungtawn mite in hong muh tak ciangin ah, aw, hi mah hi. thu um mite maw, thu um le thu um mite chinchin cihna maw, hih sungah thu um mite lakah cih khawng a tuamtuam maw, a dangte zong Topa in ah hong koihkoihna, thuman cihtakna mate, kimu thei kawikawi mate, piang zong. Kei i banna, ka banna, ka muhna maw, a kua a la a bangci a tuam phat kei cih zong lo maw, na ngaihsut lo, na ngaihsut le lah, no thu hi na, kei bel tua bang om lo ciang Pasian hong thei ding. Ka muhna, ka batna no tawh keng na, etteh theih cih pen a tuamtuam om ei, ute naute mate, Pasian in ah tua 12 panin ah 16 dong ciang et tak ciangin ah etteh theih ding, thu um mi cin zong etteh theih ding om in ci-in ah Timoti vai khatna bangin tuni in ah ei zong i thu upna sungah etteh theih i hih nadingin ah Topa in ah hong deihna pen hih sungah a thakin hong gen nuam. Tua manin ah conclusion ci-in ah a tawp nadingin ah 15 le 16 pen ken na koih maw? A tawp nadingin ah 15 i vekpi in ah sim ni leh. Mi khempeuh in na khantona hong muh theih nadingin hih thute limtakin ngaihsun inla, hahkatin sem in, na sem in. Hih pen nang zong tu laitakin ah Pasian hong hopih hi. Timoti pen Paul in ah instruction ci-in ah a na hilh mah bangin ah tuni in ah hih kammal in ah Timoti aw ci-in ah hi lo in ah thu um mi hi tuni in ah ZACC pawlpi a thu um mi, pawlpi sungah mapang mi khempeuh hi zongin mate, tuate khempeuh Topa hong hopihna ahi hi. Hahkatin la nang i khantohnate mite in a muh theih nading, thu um mite zong, thu um lo mite zong a muh theih nadingin ah limtakin ah ngaihsun inla, hahkat inla sem in. I hihna khempeuh hahkat takin ah sem a, mite i example i hih nadingin ah 15na suan na gen a, 16na sim lai ni leh. Na gamtatna le na thuhilhnate ah hoihtakin kidawmin om lecin, nangmah a kipan na thugen a za mite adingin phattuamna om ding ahih manin na nasepna ah hoihtakin om in. Phattuamna dingin ah mite phattuam tham lo ve, ei zong phattuam. Mate, Paul in ah Timoti aw ci-in ah hih 15 le 16na sungah na khempeuh a tungate pen a choh a ve maw? A choh cih ciangin ah hih tua teng khempeuh pen hanciam takin ah i sep nading le mite muhna, mite in ah mate muh a etteh theih i hih nading hi zongin, tuate khempeuh ei mahmah zong i nuntakna sungah i phattuam theihna ahihna lam pen hih 15 le 16na tawh a genkhia hi ni in ah, a za a ngai khempeuh genkhialhna om le genkhialhna om le Topa in ah hong maisak hen la, a thuman a thudikna i gen sunsun ahih leh mimal khat ciat Topa in ah nuntakpih nadingin ah a thakin ah thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le, mimal khat ciat Topa in thupha hong pia ta hen.